Уӕрӕсейы уӕлӕмхасӕн ахуырады рӕзтыл куыст цӕуы национ проект «Образование» ӕмӕ федералон проект «Успех каждого ребенка» руаджы. Инженерон къордтӕ кусын райдыдтой Ӕрыдоны сывӕллӕтты сфӕлдыстады хӕдзары дӕр. Нырыккон кусӕнгӕрзты руаджы сабитӕн ӕргом кӕнынц робототехникӕйы сусӕгдзинӕдтӕ дӕр. Куыд цӕуынц ахуыртӕ, уый федта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Тыджыты Русланы стырдӕр бӕллиц у инженер суӕвын. Уӕгъд рӕстӕг ын куыддӕр вӕййы, афтӕ ӕмбырд кӕны алыхуызон конструктортӕ. Алы лыстӕг хай дӕр йӕ бынаты ӕнцонтӕй сӕвӕры. Ныртӕккӕ Руслан ахуыр кӕны роботтӕ ӕмбырд кӕныныл. Компьютеры программӕйы руаджы робот сызмӕлын кӕны. Нам понадобилось два зубчатых колеса. Одно малое восьмизубое, другое 24 зубы. Мы подсоединяем их. Этот механизм будет проходить движение робота. Ноутбуктӕ, сӕрмагонд комплекттӕ ӕппӕт хъӕугӕ лыстӕг хӕйттимӕ. Алы комплекты дӕр ис микрокомпьютер. Сывӕллӕттӕн дзы ӕппӕт нырыккон кусӕнгӕрзтӕ дӕр ис. Къорды архайынц 7 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыцы сабитӕ. Фыццаг робот сӕмбырд кӕнын ныридӕгӕн сӕ къухы бафтыд. Программӕмӕ гӕсгӕ афӕдзы дӕргъы сӕмбырд кӕндзысты 12 алыхуызон роботы. Робототехникӕ. Нӕ ахуырты рӕстӕг сабиты базонгӕ кӕнӕм робототехникӕйы сусӕгдзинӕдтимӕ. Фыццаг уал райдыдтам «Танцующие птицы», зӕгъгӕ, роботӕй. Ӕнцон ӕмбырд кӕнӕн уыди. Сабитӕ йыл зӕрдиагӕй бакуыстой. Ног кусӕнгӕрзты руаджы сывӕллӕттӕ къӕйттӕй суанг райдианӕй сӕмбырд кӕнынц роботтӕ ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ компьютеры руаджы ӕркусын кӕнынц. Ам та архайынц кӕстӕр къорды сабитӕ, ӕмбырд кӕнынц лего-конструктортӕ. Уый руаджы хъуыды дӕр хуыздӕр кӕнын райдайынц, стӕй сӕ уырзты ӕнкъарынадыл дӕр бакусынц. Уыимӕ ма сабитӕн сӕ зӕрдӕйы ахаст дӕр фӕхъӕлдзӕгдӕр вӕййы. Строить тут роботов всяких. И еще мы тут делаем разные фигурки. Интересно? Да. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ма Ӕрыдоны сывӕллӕтты сфӕлдыстады хӕдзары кусын райдайдзӕн мультимедион технологиты къорд дӕр. Сывӕллӕттӕ дзы ахуыр кӕндзысты клиптӕ ӕмӕ мультипликацион нывтӕ кӕныныл. Стӕй ма аудио ӕмӕ видеоредактортимӕ кусын дӕр базондзысты. Ныртӕккӕ ногӕй цы къордтӕ кусын райдыдтой, уым сывӕллӕттӕ зӕрдӕргъӕвдӕй архайынц. Сӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ арӕхстдзинад уӕлдӕр кӕнынц. Се сфӕлдыстадон курдиӕттӕ раргом кӕнынӕн дӕр стыр ӕххуыс сты ацы къордтӕ. Сабитӕ ахуыр кӕнынц командӕйы кусыныл. Сӕ зӕрдӕмӕ кӕй цӕуы, уый та нӕ куыстӕн у стыр аргъ. Нырыккон кусӕнгӕрзтӕ ам фӕзындысты национ проект «Образование» ӕмӕ «Успех каждого ребенка», зӕгъгӕ, федералон проекты фӕлгӕты. Ачи анз нӕ республики ӕлхӕд ӕрцудӕй 16 комплекти инженерные навыки. Минкъий сувӕллӕнттӕн, сувӕллӕнттӕ кӕчитӕ цӕунцӕ нурма садиктӕмӕ. Это ечи кружокти занимат архайдзӕнцӕ, цӕмӕй сӕ арӕхстдзийнадӕ робототехники фӕуустурдӕр кӕнонцӕ, цӕмӕй цӕттӕ уонцӕ очи кружоктӕмӕ бацӕунмӕ, уой туххӕй ма нӕмӕ ечи кружоктӕ дӕр ӕнцӕ хъӕбӕр берӕ. Ныр уал сабитӕ ӕмбырд кӕнынц конструктортӕ ӕмӕ роботтӕ, аразынц схемӕтӕ. Ам цы зонындзинӕдтӕ райсой, уыдон сӕ фидӕны дӕсныйад равзарынмӕ стыр ӕххуыс фӕуыдзысты. Бирӕтӕ дзы ӕнӕмӕнг равзардзысты инженеры дӕсныйад. Хуасдзауты Алинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.